kami godangi mangido kami tu aman baik damang toho jala tabo asal naik piamang pada nami asal naik manor termahami perjolo ma pangidoan nami tu amuna alu dama mang tua mata na mertua debata mau lihat ma dia mang pada nami alu damang mamuse tu situan natorop nahu maliang nahu malon. Pasah damang matua satan ajalah merebata guru mau asa siajur mula-mula main natok su siajur mula topa manor hamilison angkine partubumuna baik damang madiami godang mula-mula laos padomo damang matu godak soba baik damang nang godak si bane-bane asang giat bane rohani mata nomor tua debata mangoloi sudiak ke pangiduata baik damang godang sapuara marorot padomo damang matu godang mangadat asal lihat natuk panggabean lihat perhorasan dihahani pertubun nami rasa sitorus suang soni nang dihitos saluna badamang Sada dua talu horas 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 jadi margiteon ujau hami
sa luhod na nasa hopar balo kami. Sudah nasa marga-marga na dong dinitano si Bisaon.